Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Di bedrijf de kai Maritieme Autoriteit Suriname, MAS, hën da di bedrijf di ta luku soni u dee lijo u Saana, nöö de ta koo kudu tu pisi u di diki di de ta diki Saana lijo ko möön fundu. A di fosu pisi nöö de bi diki ën go doo bijna 5 meter, 4 meter ku hafu. A doo tu pisi aki nöö a o ko 5 meter ku hafu. Di dikitoo u di bedrijf aki, masa Michel Amafo, tja ko a fesi taa te de kaba ku di wooko aki nöö Saana lijo musu doo 6 meti ku hafu möön fundu. Sö a tja ko a fesi, en di soni aki sa heepi Saana u mei möön möni, taa economisch nöö Saana sa ko ku fesi. Sö gaanlanti ta piki köndë. A dee daka di pasa u baka aki nöö gaan operasi du a Saana. Di operasi aki pasa a Academisch Ati-osu, na ala sö nöö de du niertransplantatie, hën de kai taa de tooka niri buta da sëmbë, hën de kai taa ee wan sëmbë niri fii, wan së niri fii na ta wooko bunu möön, nöö de ta puu wan bunbun wan u wan oto sëmbë, nöö de buta daai. Dee soni aki de du a di ati-osu naandë. Wanlo gaan data kumutu a disi u bakaa köndë ko a Saana ko du di pisi wooko aki. A feeda 17 daka u juni di pasa aki sö, nöö wan persconferentie nyunsuma ko makanda, nöö naandë sö de sindoo fan aba di soni aki, te kaa president Santokhi seei bi sindoo tu. De tja ko a fesi taa hii soni waka bunu ku dee sëmbë aki. Sö gaanlanti ta piki köndë. Sikkelcel da wan muliki sowtu peisiki di sëmbë ta kisi. U di a dë sö taa Wereld Sikkelceldag bi dë, nöö di data de kai Oldenstam di ta wooko ku dee sëmbë aki, di ta kisi di siki aki, nöö a tja ko a fesi taa di siki aki dë wan fuufei sowtu peisiki, hën mii baa ta akisi hibiwan sëmbë taa be de mei möiti ku sëmbë di abi di siki aki be de sörögu de bunbun. Bigi u januari u di aki nöö wan kamba de seeka buta a di Lomusu ati-osu speciaal u heepi dee sëmbë di ta kisi di lo peisiki aki u sa kula de. Sö gaanlanti ta piki köndë. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.